Що для вас значить словосполучення «21 століття»? Для когось це часи нових звершень і технологій. Для кримських татар це часи повернення у середньовіччя, часи переслідувань, вбивств, часи геноциду. Вся хроніка подій у фільмі Кримські татари. Гібридне гетто 21 століття. Документальний фільм телеканалу АТР присвячений річниці окупації Криму. Дивіться у неділю, 26 лютого о 15.20. Daa bir kere selâm aleyküm, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Tehnik problemler neticesinde biz Qırımdan musafirlerimiz ile, dört musafir birden bizim yayınımızğa çıqacaq edi. Ümüt etem, daa biz Amma daa, olarnen inşallah, bağlanarmız, bağlanarıq. ümütimiz daa bar. Çünki Lâkin, musafirlerimiz bekliydir bizni daa efirge çünki çıqmaq sizge içün. güzel bir alternativanı azırladıq, dep aytmaq mümkün. Biz ile Çanğar Qırım memuriy Sıñırından Noman Çelebicihan adına batalyon yerleşkeni yerden, eñ müim merkeziy ştabdan telefon açıldı. Olar sırasında, elbette ki, bu vilâyetniñ vatanperver vatandaşları, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ vitse-prezidenti Lenur İslâmov ve, elbette ki, anda bulunğanlarnıñ koordinatorı, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustamov ve daa çoq digerleri. Keliñiz, olarnı selâmlayıq. Alo, selâm aleyküm. Nabiray, nabiray, yahşı, yahşı, nabiray. Alo. Seslerini eşitemiz amma. Buyurıñ, biz sizlerni eşitemiz. Ğaliba bizlerni eşitmeyler. Allo, eşitesizmi? Ya da eşitmemezlikke alalar. Ola bile. Biz, biz sizi eşitmeyik. Men şimdi çıqayım da telefonı. Qaysı telefonğa? Allo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Lenur ağa. Niayet eşittim sesiñizni. Yoq, qaysı telefonğa telefon açtıñız? Biz sizlerge canlı yayından Biz şimdi telefon canlı açamız. yayında, Lenur ağa. Laf ete bilemiz şimdi, demek yayınımıznı devam ete bilemiz, sizde anda er şey hazır Aleyküm olsa. selâm, amma da men sizi eşitmeyim, böyle bir Mına eşitken şimdi bir biz sizni televizordan köremiz eşitemiz endi. sizi, amma da mına. Biz sizni köremiz, siz anda yigitlerni etrafıñızda Yahşı, selâm aleyküm topladıñız. aytacaq olamız, epsimiz mında toplaştıq. Mına, da, Noman Çelebicihan adına böyle bir qurulğan bir böyle bir taburımıznıñ içinde. Vse, söndüriniz bunı, söndür, söndür svet etot. Yanımızda, şimdiki size aytacağım, kim yanımda olğan, müftiyni tanıysıñız, Ayder efendini, müftiy. Yanımızda askerlerniñ başlığı, mına asker komandiri, askerlerniñ Qırım batalyon taburımızda İsa Akayevni tanıydırsıñız. Arqadaşlarımız Strelkovıyden da partizandan. Lenurnı tanıysıñız, Herson regional meclisiniñ baş baqanı. Zevri ağanı milliy arekette apishanelerde çoq vaqıt oturıp çıqqan bir askerlerimizden. Üsein, Novoalekseyevka qasabasınıñ imanı. Eveser ağanı, Novoalekseyevka qasabanı meclisiniñ reisi. Epsimiz mına qoşulacaq olamız sana tilimizniñ marafonıñızğa. Soracaq bir şeyleriñ olğan olsañız, sorañız. Biz oturamız mında beklep. Elbette ki, sizge berilecek suallerimiz çoq. Olar sırasında mına siziñ qıymetiñizge, siziñ fikiriñizge köre, bugün de bugün qırımtatar tili, onıñ vaziyeti nasıl alda ve aslında batalyonda qırımtatar tili qullanılamı? Дай zvuk. Seslendiler ğaliba. Eldar, naberi im, ştob Ğaliba, endi bağımız anda barıp çıqtı, sen aytqanıñ, ğaliba endi eşiteler, onıñ içün bellesem cevapını da eşiterik. Ümüt etem. Bizlerni eşitseñiz, ses beriñiz, çünki bizler bekleymiz, canlı yayındamız, onıñ içün seyircilerimiz de bekley, bu Çonğardan, demek, eyecanlanadırlar bu Çonğardan olğan çıqış içün, demek, bu askerlerni, askerlerniñ yolbaşçılarını da eşitmege isteydirler. Gülsüm, bağımız bile olğanda, sen bile, aytayıq, sen qırımtatar tilini qaydan ögrendiñ, nasıl ögrendiñ, nasıl müitte, demek, ev müiti olsun, ne saña yardım etti ana tilinde böyle serbest laf etmege? Bilesiñmi, elbette ki. Men sualleriñizni işitmedim, neçün degende, birazçıq böyle bir tehnik problemlerimiz bar. Allo, eşitesiz, Lenur ağa? Mına endi, endi menim qoluma bir telefon tuttırdılar da, siznen daa yaqınca laf etip bilmek içün. Eşitesizmi? Aleyküm selâm, vot endi işitem seni. İşte, güzel, elime bir telefon tuttırdılar, telefonen laf etemiz. Lenur ağa, mına sizni köremiz, etrafıñızda yigitlerni topladıñız. Anda qırımtatar müiti nasıl, qırımtatar tili nasıl, batalyonda qırımtatar tili laf etilemi? Bilesiz, mına bu, belkim bu Lenurğa, bu Lenurdan sorayıq mına, em böyle bir mektepni, mektebimiz bar mında, mına milliy mektep demek olmay onı, amma da episi anda oquğan bizim balaçıqlarımız. Gülsüm soray, Böyle bir ana tilimizniñ durumı nas bu taborımızda da, Novoalekseyevka qasabalarda da, böyle qırımtatarlarnıñ içinde özü durum nasıl bu tilinde, o içün bu Lenurğa sual berdim, men özüm bir özüm laf etmeyim bu şekilde. Bu mikrofon Da, da, da. Bu ana tilimizni yahşı bilmek içün biz Novoalekseyevka qasabasında ta 1988 yıldan başlap ana tilimizni ögretemiz. Bizim mektebimizde bu qırımtatar tilinde dersler bile berile. Birinci ve on birinci sınıfqa barğancıq balalarımız ana tilimizni ögrene. Aftada eki-üç saat dersler alıp berile. Onıñ içün, ebette, tilimizni saqlamaq içün, onı inkişaf ettirmek içün, bilmek içün, ebette, Novoalekseyevkada da çoq areketler yapamız. Da, Gülsüm, diñleyik. Lenur ağa, mına sizge böyle bir sualim bar, Noman Çelebicihan adına batalyonda qırımtatar tilinde laf etilemi? Batalyon qırımtatar tilini nasıl qullana? Ğaliba kene endi barıp çıqacaq. Şimdi barıp çıqacaq cevaplar, ebet. Çünki men Bağımız telefonda biraz işte. zayıfça çalışa, onıñ içün böyle vaziyet. Qorantalarımız içinde de rusça az qoşamız, amma da qarbabalarımız olğan vaqıtlarda bir dane söz olar bilmey ediler qoşmağa rus tilinde. Amma da bilsem, bular bir probel olaraq, şimdi yaşlar alâ, inşallah, olar da qonuşacaqlar. Men müftiden böyle bir sual berecek olam, mına müfti de keldi, ilk kün biznen beraber, mına askerlernen beraber, Böyle bir sual müftige de berem, nasıl durumda ana tilimiz, ne deysiñiz? Din ceetten belki de, din ceetten belki de bardır mına bir meseleler. Şimdilik bir teneffüske keteyik de, soñ kene qaytayıq, belki bağımız. Bağımız belki de özüni ğayrıdan tikler. Nasıl ki öz qırımtatar tilimizni ğayrıdan tiklemege isteymiz, endi bağnı da ğayrıdan. Endi bağnı da tikleycemiz, ümüt etemiz. Onıñ içün keliñ de bir teneffüske keteyik, rejissörlarımızğa da aytamız ve qaytacamız, daa vaqtımız bar, onıñ içün ümüt etemiz, Çonğardan da bağlanacamız. Ve anda olğan müit, vaziyet aqqında laf eterik. Elbette ki, bizden ayrılmañız. Aslında, keliñiz, küçük bir soravnı sizlerge taqdim eteyik, ukrainliler qırımtatar tilini ögrenmek isteylermi, umumen alğanda? Baqamız, soñra ayrılmañız. Для общеобразовательной, наверное, да, почему бы нет. Не знаю, не думала об этом, по крайней мере. Ну, вообще интересно. Було б нормально, тому що треба розвиватися. Наверное, больше какой-нибудь популярный. Ну, вообще-то у меня отец татарин, но я не говорю на татарском. Нет. Ну, нет. Для общего развития почему бы и нет? Нет. Хотел бы. Нет. Для общего развития. Нет, зачем он мне нужен? Нет, не хотел бы. Нет. Ну, не знаю. Наверное. Ну, в принципе, да. Я считаю, чем больше человек знает языков, для него это лучше. Человек должен развиваться. Küçük bir teneffüsten soñra kene de beraberliktemiz. Ürmetli arqadaşlar, büyük bir afu tilemek isteyim, çünki tehnik problemler neticesinde biz ne içündir şimdi siz ile bir manzaranı, andaki manzaranı körip olamaycaqmız, lâkin bizim şimdi çalışan hadimlerimiz kene de Şimdi telefon rejissörlarımız telefon vastasıyle. vastasınen bağlanmaq isteyler, onıñ içün ümüt etemiz ki, telefon vastasınen, demek, bu batalyon azalarını, bu anda olğan vatandaşlarımıznıñ sesini Eşite bilemiz ve şimdi bellesem Lenur rejissörlarımız İslâmov bizge. endi bağda. Alo, Lenur ağa, selâm aleyküm, daa bir kere eşitesizmi endi? Da, da, diñleyim. Mına ne güzel endi eşitkeniz. Biz Qırım musulmanları diniy idaresiniñ yolbaşçısı, yani müftisi Ayder oca Rustamovdan bir sual bergen edim, din ceetten aslında tilniñ emiyeti nede? Auzubillah, bismillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. Din Allah'ın bir nimetidir. Allah subhana taala, Allah subhana taala, Allah subhana taala bütün insanlarğa bütün nimetleri bu dünyada bağışladı ve verdi. Ve bu nimetlerniñ birisi işte Tilimiz, ana tilimiz. Ve bu, ve bu nimetini biz, bu nimete biz muafaza etmek kerekmiz. Bu nimeti, bu, bu nimete teşekkür etmek kerekmiz Rabbimizge, Subhana ve Teala. Ve aslında, büyük bir hazine, yani ana tilimiz, Bizim medeniyetimizin hazinesidir. Bizim psihologiyamıznıñ hazinesidir. Bizim urf-adetlerniñ hazinesidir. Atta dinimiz. Onıñ içün insan tilini qayd etse, yavaş-yavaş-yavaş assimilâtsiya olıp ketecek, yoq olıp ketecek, kimligini coyacaq. Urf-adetlerini unutacaq ve soñuçta, Allah bizi qorçalasın, dini de qayıp etecek, yoq olıp ketecek. Onıñ içün keliniz beraberlikte işte tilimizi muafaza eteyik. Ve önemli bir daa müim bir noqta bar, bizim tilimizde biz ana tili deyik. Onıñ içün, birinciden, men belesem, bu vazife anaların vazifesidir. Onıñ içün men ep vatandaşlarnı davet etem, qırımtatar, qırımtatarlar aileler qarışmasın, qırımtatarlar Qadınları, qızlar qırımtatarlarğa çıqsın. Bu pek önemli, pek müim mesele. Çünki kerçekten bugünki vaziyetimiz çoq zordur. Çoq, çoqumız ana tilimizge tüşünmeymiz. tüşünmeyik. Ve aslında bu bir bir problemdir, çünki er bir dil aslında er bir mantıqtır. Er bir dil mantıqtır. Ve atta ilmiy taraftan bunı tesbit ettiler, insan ne qadar til belse, bilse, o qadar aqlında neyro, neyro kanalları çeşit türlü ola, şebeke olaraq. Ve bir, bir tilden ekinci tilge keçse, o şebekeler, şebekeler de değişe. Ve biz özümizi alıştırmaq kerekmiz ana tilimizde laf etmege, rus tilini qoşmamağa. Bu pek önemli, men belesem, bu qadar menden. Ayder oca, daa bir sualimiz, Müfti beyge, sizge daa bir sualimiz bar. Mına, bazı insanlar ayta da, başta, demek, din olmaq kerek, soñra, demek, til olmaq kerek. Sizcesine, din ve til nasıl seviyede olmaq kerek? Birisi üstün ya da birisi alçaq seviyede olmaq kerekmi? Nasıl tüşünesiñiz? Birinciden, tabiy ki, iman, iman, Allağa iman. Ekinciden, dil. Tabiy ki, iman yüksekte. Birinciden, tabiy ki, iman, Allağa iman etmek. Birinci, birinci seviyede, birinci derecede dinimiz, imanımız. Amma til, til, bu vesile işte. Bu bizim kimlimiz. Bunı qayb etsek, yavaştan-yavaştan da dinimizi qayb edecemiz. Ve aslında tarihke baqsaq, bizim vatandaşlarımızğa baqsaq, meselâ, olsun Litvada, olsun Türkiyede, onlar yavaştan-yavaştan-yavaştan kimligini coyalar, assimilâtsiya olalar. Onıñ içün İşte, iman ve til beraberlikte olmalıdırlar. Çoq sağ oluñız. Lenur ağa, sizge böyle bir sualni bermek ister edim. Siziñ tüşünceñizge köre, mında, Ukrainada, işte, elbette ki, Qırım azat etilecek, buna bizim iç bir şübemiz yoq, iç bir, aslında, Elbette ki, bundan biz eminmiz. Sizce, bugün Ukraina til mevzusı boyunca bizim vatandaşlarımızğa bir kifayet, yani garantiya bermesi kerekmi? Mına Qırım qaytarılğanı vaqıtta endi mına siziñ devletiñiz olacaq, siziñ tiliñiz olacaq. Siz buna nasıl baqasız? Kimden? Ukrainadanım? Ukrainadanım bir garantiya almaq kerekim? Böyle aytacaq olasıñ? Elbette, aslında nasıl tüşünesiñiz, kerekmi bu qırımtatarlarğa? Baştan başlayıq bundan, Ukraina özü böyle bir ükümet taraftan, özü Ukraina taraftan ukrain tilini de saqlamaqta çalışsın başta. Onı da coydılar, qoydılar bu vaqıtları. Onıñ içün Ukraina böyle bir patriot adamlarğa da, olarğa da böyle bir tasir ete. Çoqları mına Kiyevde de baqsaq, baqsa da, başqa qasabalarda da, köylerde de olar rusça konuşqanlar, çoqları. Onıñ içün özümiz tilimizni taşlamasaq, özümiz saqlamasaq, qullanmasaq, özü til kimge kerek olacaq? Ukrainağa kerek olacaqmı, Gülsum? Biz özümizde bağlı, er şey bizge bağlı, tamam. Lenur ağa, şimdi mında batalyonda aytsaq, til müiti demek, nasıl seviyede, qırımtatar tilinde laf etelermi, bir-birine demek muracaat etkende qırımtatarca, bu rusça aytsam riçovkalar bar demek, bu rus rus ordusında olsun, ukrain ordusında riçovka degen şeyler bar, belki qırımtatar tilinde de öz böyle bir riçovkalar, böyle seslendirüv. Arbiy belki de bir sözler endi bar. E, da, uydurıp çıqarğandırlar belki. Belki, amma da men işitmedim böyle bir takbirden başqa böyle bir, böyle bir riçovkalarımız degenday Nur sözüni de qoştıq, yoqtır. Onıñ içün bizde bir takbirden başqa bu bu balalarda bir şey yoqtır. Allahta inanaqta başqa bir şey yoqtır. Onıñ içün mında ana tilimiz saqlamaq içün bir program böyle bir bizde yoqtır. Bizden başqa qullanğan böyle bir tilimizden başqa kimse yoqtır. Onıñ içün Mına, bugün Novoalekseyevkanı alsaq, Geniçesk alsaq, mında Ukraina mektepleri de yoqtır. Ruslarnıñ mektepleri. Endi taborımız böyle, böyle yerge tüşti ki, ya bu sıñırdan, mına bugün hatırlaydıq, meclis azalarınen oturğanda, bu sıñırdan bizim milliy areketimiz, bizim halqımız bir kere köçken edi. Böyle bir ğurur yerler bular, bilesiñiz. Böyle bir kere halqımız mından ğalebe qazanğan edi. Naz olsa da, qıyın olsa da, Bu halq mından başlap ayaqqa turıp kirgen edi Qırımğa. Soñ Qırımdan, anu. Militsiya, politsiya o vaqıtları, ano KGB taraf vaqıtları, rus sovet ükümeti tarafları, olar quğan ediler mında. Yana qaytqanlar, amma da uzaqqa ketmeyip, mında qaldılar. Nas qıyın olmasa da, bu köylerde, bu çöllerde qaldı bizim halqımız. Daa bir kere mına tarihimizde köremiz, bu qaytar dünya deyler da, vot qaytarıldı bu şey, Degirmen kibi. yana bizim milletimizge qaytarıldı. Daa ki, biz yana bu bu şeyni bu şeyni köremiz közümiznen. Bizim babalarımız, qarbabalarımız der edi, biz körgen qıyınçılıqlerden siz keçmeycesiñiz, körmeycesiñiz, dua etermiz, siz körmeycesiñiz. Halqım, men, men böyle eminim ki, degen ediler qarbabalarımız, dua eter edi. Amma da Alla böyle yaptı ki, Yanı körecesiñiz, yanı yapacasıñız, bir şey iman yoq edi o vaqıtları, böyle bir güzel iman yoq edi halqımızda. Şinçik bu zamanlarda iman coydıq, amma da şinçik biz köteremiz iman, onıñ içün müftimiz de var, mına iman var Novoalekseyevkadan böyle bir küçlü iman desek, o casur da, cesur böyle bir imanımız, cuma namazlarını ötkizemiz mında. Onıñ içün biz başlayıq mında mına qıbırdama başlayıq, bütün Qırımnı da qıbırdatırıq. Başlayıq mından, bu sıñırdan. Gülsüm, men bellesem, mına Novoalekseyevkadan da var, Partizan da var, mına bizim arqadaşlarımız, vatandaşlarımız, sorasañız, olar sual. Kerçekten de olardan da soray bilemiz. Mına olar anda bilgenimizge köre, bu altmışıncı senelerniñ soñunda, yetmişinci senelerniñ soñunda Qırımğa kirip, amma oları quvdılar, sürgün ettiler. Emek, anda qaldılar. Şimdi olar ana tilini, demek, tek qorantada qullanalarım. Belki bu qonşuları bar, olar arasında belki laf etedirler. Müit nasıl bu, demek, bu Arabat belinde, nasıl deyim, Arabat Arabat belinde, e, e, anda da aslında, çoq umumen vatandaşlarımız qırımtatar. yaşay, Qırımğa yaqınlar, amma til müiti nasıl anda saqlana? Nasıl usullar, vastalar, şartlar? Tek öz aramı nasıl ola? Selâm aleyküm, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Men bellesem, ebet, tap evelden baba-analarımız aytqan kibi, er bir millet özüniñ tilin bilmese, başqa tilni bilmege aqqı yoq eken. Onıçün men bellesem, birinciden tamırından, tap incesinden özümizniñ tilni bilmesek de, bizge kerek tırışmağa, Özümizniñ tilde laf etmege, em özümizniñ tilde subetleşmege, laf alıp barmağa. No, men bellesem ki, ebet, o balaban bir mesele. Neçün deseñiz, biz evelden tap 85 seneleri mında til lafı çıqqanda, biz evelden Partizanda klub da bar edi, laf etken edik. Başlasaq ana tilini, başlayıq Qırımdan dep, onıçün bütün Kelgen ükümetten aqçanı biz yibere edik Qırımğa, Qırımdan til başlasın dep. Onıñ içün azçıq biz ana tilinde cail qaldıq. Ebet, qorantalarda ögrengen tilnen, literatur tili olmasa da, bile laf tilinen laf etmege tırışamız. Ebet, şimdi bizge de bilen alğa qalğan soñ, Men bellesem, kerek er bir yerde yavaş-yavaş bizde de başlandı til tarafından subetke, subetleşmege adamlarnen, em cemaatnıñ içinde de alıp barmağa kerek ölen iş. Mından başlamağa kerek, birincisi, mektepten degil de, bala bağçadan. Evden, ana tilinden, anası ayneneni yırlasa, öz tilinde, tatarca, orusça, ukrainca ya başqa tilde degil, ondan soñ bala siñirip, öz tilini laf etip başlamağa em mecbur olar, em begener, em sever. A ondan soñ bala bağça, mektep, er bir şeyge biz Endi biz aqranda bizden yaş soyları qol tutıp, bizge, biz de olarnen beraber yahşı bir iş alıp barmağa kerekmiz, bizim tilimiz unutılmağay, bizim tilimiz ğururlanğay. Em men bellesem, ille bir ne olur ki, biz qaytarmız, olar keterler özleriniñ Oral dağlarına. Onıñ içün onnen bitirem, sağ olun. Sol taraftan izaatlarnı diñledik, endi sağ tarafqa keçsek, Anda Şevketniñ Zevri Zevri ağa, ağağa bir suali bar eken. Zevri ağa otura, bilemiz ki, milliy areket iştirakçisi, demek, bile faal, şimdi de iştirak ete, şimdi de milliy areketimiz, demek, kene de yañıdan doğdı. Zevri ağa, mümkün olsa, aytıñ, tilni saqlamaq içün siz nasıl bir teklifler etersiñiz, çünki siz kimi bazı vaqıtları bir radikal tekliflerni etesiz ve şimdi de qısqadan, mümkün olsa, teklifleriñizni eşitmege ister edik. Bismillahirrahmanirrahim. Selâm aleyküm, sayğılı cemaat, qıymetli vetandaşlar. Ana tilimiz, milletin tili esas qazıqlarından, temelinen biridir. Birincisi iman olsa, ekincisi tildir. Tili saqlamaq içün, ebet, birinciden ögrenmeye kerek laf etmeye er keze. Qıyın olsa da, laf etmek kerek. Evde, işte, nerede olsa olsun. Mına bu taraftan bizde tekerancıq zayıflik bar. Mına men mında eki künden belli bulunam, yürem, baqam, 90 fayızı rusça laf eteler. Zorlasañ, tatarcaya çevirile, lâkin bir daa aylanıp kiteler. Onıñ içün ne qadar qıyın olsa da, bunı er kim özüniñ miyinde tutmaq kerek, yüreginde tutmaq kerek. Utanmaya kerekmey. Utanğan insan artta qalır er zaman. Ondan da ğayrı, daa bir temeli, milleti saqlağan daa bir qazıq, daa bir temel, o nesildir. Nesili arttırmaya azır olmaq kerek er kes. Şu tili de bu nesile ögretmek, bildirmek kerek. Biz şincik tilimizi de zayıflaştırdıq, nesilimizi de eksilttik. Onıçün men özüm er keze bir ricam bar. Doğru, bir daa aytam, til esas. Eñ esası imandır. Lâkin nesilsiz biz özümizniñ isteklerimize, ümüt-arzularımıza iriştirip olamaz. Onıçün men endi çoq sefer ayttım, mında da aytıp tırıştım, amma daa meni añlağan pek az. Epimiz özümizniñ eski kelişikli urf-adetlerimize qaytmaq kerekmiz. Ebet, Allanıñ yoluna kelişken soyu. Baqıñ siz şimcik. Biz deyik, til, til. Doğru, bekim tili saqlarıq. Bekim çıqar öyle literatorlar, artistler til saqlarlar. Tekârancıq başqaca olsa da, saqlarlar. Amma sayısı eksilgen milletniñ zatı kimse saqlap olamaz. Men degende on bala tapmaq kerek bir qarıya, ale daa külip yüreler. Öyle bir adamlar tapıla. Ekinci qarıyı tırışqan, çaresi olğan, aqay olğan adam almaq kerek, kene küleler. Birinci qarılarına deyim, tapıñ özüñizniñ aqayıñıza ekincisini, üçüncisini, kene küleler. Bu bize zaten kelişmegen şey. Ana köresiñ, mındaki da adamlar şimdi küle. Kelişmegen şey. Bizi qutaracaq iman, nesil, til. Onıñ içün biz degende iman, nesil ve millet, Vetan demek kerek. Lâkin birinci kene de iman. İmanı yerine kelse insanıñ, imanı er kün virayın artsa, başqa şeyler, er şey yerine kele. İnşallah, öyle de olur. Biz özümizniñ isteklerimizi, ümüt-arzularımızı yerine ketiririk, Allanıñ yardımınen, lâkin özümiz talap etsek. Alla qolay ketirsin. Cümlemizden Alla razı olsun. Bizimle bağlanğanıñız içün. Şimdi bizimle endi bağda Qırımdan musafirlerimiz teşrif buyurdılar. Olar ile bağlanayıq da ve ümüt etem endi fevralniñ 23-ünde daa bir kere epimiz ile, cesür insanlar ile bağlanarmız. Çoq sağ oluñız. Biz ise endi vade etkenimiz kibi, ürmetli dostlar, tehnik problemlerni çezdik. Endi bir 30 Qırım saniye. kene de bizge qayttı. Qırım, elbette ki, onıñ zaten de yolu qırımtatarlar er vaqıt qaytacaqtır, qayta da tarih boyunca. Ve endi vade etkenimiz kibi, Qurultay Merkeziy seçim komisyonınıñ reisi Zair Smedlâyev, Ve diger Asan ağa faalciler, Çapuh e. ve diger faalciler biz ile Skype vastası ile dörtü de bağlandı. Bu Emine hanım Avamileva, soñradan Kürseyit bey Abdullayev ve Zair ağa Smedlâyev. Keliñiz, olarnı selâmlayıq, qarşılayıq. Ümüt etem, olar endi şimdi bizni eşitecektir. Mına dörtüni de köremiz. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm, aqşamlarıñ hayırlı olsun. Sizge de şay olsun. Sağ oluñ. Mına şimdi daa bir kere sualimizni qaytarayıq da, evelsi laf ettik te, sualimizni seslendirdik, belki eşitmegendirsiñiz. Asıl da til müiti, demek, sizler faalciler olaraq bu mahkemelerde iştirak etesiñiz, tintüvler keçe, onıñ içün çapqalaysıñız, demek, vatandaşlarımızğa yardım kösteresiñiz. Bilemiz ki, mahkemelerde qırımtatar tili asıl da qullanamı, yoqmı, bu aqqında aytıñ ve qullanılmasa ne yapmaq mümkün? Emine hanımdan başlayıq. Buyurıñız, Emine hanım. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlarımız, sayğılı tele seyircilerimiz. Sualiñizge böyle cevap bermeye isteyim. Ebette, insanlar özleri mahkemede özüniñ aq-uquqların, isteklerin köstertseler, ana tilinde, ana tilinde bu mahkeme devamlı olsa, Qullana bile boyunca. Amma onıñ bir tarafı bar, er daima böyle hodataystvo degen şey qol tutulmay. Tutulsa da, tercimeler, kelgen tercimeler, tercime yapqan mütehassıslar, çoq yazıq ki, böyle, bilesiñizmi, yuridik terminologiyanı pek yahşı ögrenmeyler, yahşı bilgen soyları yoqtırdır ve kiyade, endi biz özümiz praktika olaraq, Kördik ve duydıq, kiyade böyle yuridik, uquq terminlerin doğru tercime yapmaylar. Bu tarafı da bar, men bellesem. Amma qanun boyunca aqlarımız bar ve istegenleri bu özleriniñ aqların qorçalap bile bileler. Zair ağa, ya mına siz bu vaziyetke nasıl qıymet kesesiñiz? Sizce qırımtatar tiliniñ saqlanıluvı kimniñ qolunda ve bugün bu şartlarnıñ, bu usullarnıñ çezim yolları barmı? Baqıñız, bu bütün şey birinci özümizniñ qolumızda. Evde laf etmek kerekmiz, aramızda ana tilde laf etmek kerekmiz ve ondan ğayrı mahkemeler olsun, başqa devlet, demek, idareler olsun, bu yerlerde de ana tilni mıtlaq qullanmağa kerekmiz ve bu akimiyetni mecburiy etmek kerekmiz ana tilni qullanmağa. Mına söznen men qaç dane sorun olğan zamanında olarğa öyle bir alğa ketirem ki, men men sorunğa cevap tek ana tilde Bu, bu mükümetin Anayasasında qırımtatar tili devlet tili dep sayıla. Aysa keliñiz, körsetiñiz, tek bu yazılarda degil de, hayatta da onı qullanıñız. Aman yazıqlar olsun, mektep olsun, başqa bir şeyler, başqa idareler olsun, Bu yerde ana tilimizni qullanmaylar. Olarnı pek mecbur etmek kerekmiz. Başqa, Refat ağa da öyle dedi, çalışmaq kerekmiz de, olar asıl da istegi yoq. Mına sözden hodataystvo yazasıñ, bir dane sudya dey, siz ana tilini bilesiñiz, verne rus tilini bilesiñiz de, A neçün sizge kerek qırımtatar tili? Qullanıñız bu tilni. Başqa qanunlar böyle aq bereler, amma yazıqlar olsun, çoq bizim vatandaşlarımız onı bilmeyip qullanmaylar. Amma ana tilini qullanmağa çoq faydalı, eki taraftan faydalı. Tüşünmege de çoqça vaqıt ola ve arada-sırada olmaycaq hatalarnı Yapmamaq içün bu anav strukturalarnıñ arasında sorunlarda olğan zamanda şans aça, zaman biraz ziyadece berile. Şimdi faalcilerimizge sualimiz bar edi, Asan ağa olsun, Kürseyit ağa olsun. Bilemiz ki, bu tintüvler keçsin, başqa bir rus silâlı quvetler hadimleri bir de bir merasimler keçirse, qırımtatarlar toplaşqan vaqıt özara laf etseler, olar demek, laf etmeñ öz tiliñizde, biz tilimizde, demek, rus tilinde laf etiñ, biz sizni añlayıq, deyler. Mına bu vaziyette qırımtatarlar öz ana tilini bilgeni yardımcı olamı? Kürseyit ağa. Men baq, körgence bu sualge cevap bermeye mülkün. Kene de öz-özümiznen bağlı o, halqımıznen bağlı. Bizim yanımızğa kelip birevi aytsa, siz öz qırım ana tilinde laf et, laf etmeñiz de, rusça biz añlayıq dese,. Mülkün aytmağa, biz sizin añlaymız, siz neçün bizin añlamaysız? Siz de düşün de baqıñız, ögreniñiz. Bek er vaqıt aytasız, siz ürmet etesiz qırımtatar halqına, qırımtatar halqı begenesiz, qırımtatar halqınen yaşamağa isteysiz, lâkin qırımtatar tilin ögrenmege istemeysiz. Şonıñ içün o kene de biznen bağlı. Nasıl cevap biz berecemiz? Biz keskin deş kerekmiz. Añlamağa istesen, ögren, añlarsıñ. Men seni añlayım, maña o yeterlik de. Onen bağlı o. Kene de o, biz alıştıq bu ruslarnıñ arasına ya başqa milletlerniñ arasına kirgende, öz tilimizin qullanmaymız. Eki tatar olsa, Bir rus olsa, biz laf etip başlaymız rus tilinde. Lâkin kene de özümiznen bağlı. Biz tartınmaq kerekmiz özümizniñ tilinden. O bekim yanımda, yanımızda olğan rus arqadaşımız tırışıp başlaycaq ögrenmege bizim tilimizge. Biz oğa bu yolnı açarıq o yapqan nelernen. Asan ağa, siz bu meselede ne ayta bilesiñiz? Belki siz de bu tintüvler olsun, mahkemelerge qatnaysıñız, bu arbiy quvetlerniñ hadimlerinen körüşesiñiz, demek, rast kelesiñiz körüşmege, olarnı kerekmi? E, qarşılaşqandırsıñız. Olar neler ayta, yasaq etelermi ana tilimizde laf etmege, bir de bir qarşılıqlar olamı? Yoq, olar yasaq etmeyler. Olar bekleyler biz rusça olarnen laf etsemiz, olar laf eteyler biznen. A böyle istemeyler даже işitmeye bizim lafını, laflarını. Biz başlasamız tatarca laf etmeye, deyler, biz oturayıq, laf etme biznen rusça. No böyle Demek ki, böyle stimul ala, nervasına tiyip-tiyip qırımtatar tilinde laf etmege. Çünki bile fayda da bar, demek olar añlamasın dep, özara bir şeyler aytacaq olsañ, qırımtatar tilinde aytsañ, pek emiyetlidir ve faydası bardır, de yardım köstermek mümkün bir-biriñe. Ve mına siz ile subetimizni yekünler ekende, er biriñizden böyle bir sualni bermek ister edim. Emine hanım, sizden başlayıq, tuvğan til siz içün nedir? Tuvğan tilim, o, menim özüm qırımtatarlığım köstergendir, birinciden. Çünki önce biz özümizni qırımtatar halqınıñ bir parçası dep saysaq, elbette, ana tilinde em qonuşmalar, tuvğan tiliñde em tuvğan tiliñ, o seni yaşayışıñ çoq büyük nesidir, nasıl deycegim, parçasıdır. O içün men, bilesiz, nege siziñ diqqatıñıznı ayırmağa isteymen? Bugünki künde ve ondan da evel künlerimizde bizim qanun boyunca aqlarımız bek çoq bar edi. Çaremiz bar edi ana tilinde tasil boyunca almağa, ana tilimizde qonuşmağa, aman çoq yazıq ki, biz özümizmiz, öz özümizde qabaatlarımız bar. Çünki bugünki künde tabik passiv oldıq, tabik passiv oldıq. Meselâ, bizim milliy matbuat gazetalarımız olsun ya da bizim mecmualarımız olsun, baqıñız, siz şimdi İdiya hanımdan sorañız, ne qadar şimdi tüşti bu Armançıq balalar içün mecmuasınıñ podpiskası. Ya da sorañız Bekir ağamızdan, ürmetli Bekir ağamızdan, ya da Yañı dünya gazetalarımızdan, ne qadar tüşti olarnıñ podpiskaları. İnsanlar istemeyler öz-özümizniñ milliy gazetalarımıznı oqumağa, mecmualarımıznı, mahsus balalar içün. Dilâver bey özü ayttı, añlattı. Çoq yazıq. Endi baqıñız, men şimdi fursatnen faydalanıp, bir-eki daqqa siziñ vaqtıñıznı alayım. Şimdi tasil boyunca bir-eki söz aytmağa isteymen. Mına şimdi Tasil nazirliginiñ malümatlarına baqsaq, bütün Qırımıñ bir 188 517 talebe oquy. Men eminim, bu 189 talebelerniñ arasında, ebette, bir eñ azı 30% bizim qırımtatar talebeler oqul, tasil alalar. Endi baqıñız, olarnıñ malümatlarına baqsaq, Tasil nazirliginiñ malümatına baqsaq, üç faizge yaqın. Demek, 5381 talebelerimiz qırımtatar tilinde tasil alalar, demek, obuçayutsa qırımtatar tilinde. Em de oğa qoşsañız 20 biñ balaçıqlar, olar endi fen olaraq qırımtatar tilini ögreneler ya da fakultativ ya da tögereklerde ana tilini ögreneler. Demek, bir 25 biñ bizim talebelerimiz tek ana tilinde ders alalar ya da ana tilin fen olaraq oquylar. Amma, ebet, 30% dep saysaq, mına bu 189 biñ arasında balalar, eñ azı 68 biñ balalar bar. A, şimdi baqıñız, 37 biñge yaqın balalarımız ana tilin Ne fen olaraq ögreneler, ne milliy sınıflarda oqul alalar. Bu kimnen bağlı? Bu, Emine men hanım, eminim, lafıñıznı, ana, lafıñıznı ba. böleyim de, Emine Ebet. hanım, baqıñız, tasil mevsimi yaqınlaşa, demek şimdi azırlıqlar kete yañı mevsimge ve ana-babalarğa, şimdi bizni diñlegen ana-babalarğa ne ayta bilesiñiz, olar, demek, sentâbr ayından başlap balaları ana tilini ögrensin dep neler yapmaq kerek? Mına yarın er şeylerini taşlap, çetke alıp, mına kim birinci sınıflarğa öz-özüniñ balaçıqlarını bermege istekleri olsa, olar berecek mekteplerge barıp, arizalarını yazacaqlar. Eñ azı, özüniñ balaçıqın qırımtatar tilini ve edebiyatını fen olaraq ögrenmege, ya da milliy sınıflarğa bermege özüñ balaların. Men bellesem, er şey tek bizim özümiznen bağlı, er şey bizim özümizniñ ellerimizde, özümizniñ qollarımızda. Çoq sağ oluñız ve Zair ağa sizden ve Kürseit ağa, Asan ağa sizlerden mına qısqadan tuvğan til siz içün nedir? Mına 15 saniye vaqıt. 15 bir 30 saniye, çünki vaqtımız endi sıñırlı. Kürseit ağa. Mağa qırımtatar tili, o ana tilim. Ana-babam, rametli bitam ögretti bu tilge. Doğğanınen quru qırımtatar tilinde laf ete edim. Soñ mektepke barğan soñ urusçağa keçtik, başqa tillerni ögrenip başladıq. Yavaş-yavaş bu Kubanğa yaşağanda unuttıq, unutıp başladıq. Çünki laf etmege adam yoq edi, öz ara rusça laf ete edik. Şonıñ içün men düşüngence, kene de özümizden qıdırmaq kerekmiz. Mına baqıñız, bir vetandaşımız dedi, bala bağçadan başlamaq kerek, mekteplerden başlamaq kerek. Yahşı düşünip baqayıq. Birinci biz başlaş kerekmiz, kim o bala bağçaların, o bala bağçalarda balaların baqacaq da, tilge ögretecek. Kadrolar. Añlaşıldı, demek endi başqa musafirlerimizge de söz bereyik, çünki vaqtımız sıñırlıdır. Bala bağçağa balamıznı beremiz de, Bir-eki aydan soñ o bala rusça laf etip başlay. Çünki bizim vetandaşlarnen bağlı. Ana, o işke qırımtatar tilinde laf etecek adam olsun da, laf etmese, anda kirişmesin bala bağçalarğa. Sağ Onday oluñız. keskin qoyuş kerekmiz. Sağ oluñız. Zair ağa, buyurıñız. Qısqadan. Ebet, mana ana tilimiz keçmişnen ve kelecegin arasınen bağ. Bu ömür parçası, o bizim milliy baylığımız ve mına ne qadar ana tilini yahşı bilseñ, ne qadar onı qullansañ, o qadar demek bu demek kelecegimiz parlaq olacaq. Aman onı qullanmasaq ve propaganda yapmasaq, Ebet, kelecegimiz coyulmaq mümkün. Onıñ içün tekrardan deymen, bu ömür parça, hayat parçası ana tilimizdir. Asan ağa, buyurıñız. Men ne aytmaq isteyim? Ana tili menim laf etken anam, babam, qarbabam, episi andan çıqa. Episi tamırlar andan. Laf etmeye istegen adam laf ete, laf etmeye istegen adam ne qadar deseñ, indemey. Men daa bir ne aytmaq isteyim, ma, men qaçan bardım birinci klassqa, meni almadılar. İspıtatelnıy srok dediler. Men rusça laf etmezdim, tolko tatarca. Eki aydan soñ laf etmeye başlamasam, men onı, sizi, eto, almaycam, dedim mektepke. Men mecbur oldım ögrenmeye tatar, rusça. Mına bu şey. Episi bağlı babasından, anasından. Çoq sağ oluñız, büyükten-büyük teşekkürler. Biz ile Skype vastası ile Qırımdan Zair ağa Smedlâyev, Emine hanım Avamileva, Asan ağa Çapuh ve Kürseit Abdullayev teşrif buyurdılar. Çoq sağ Yazıq ki, oluñ. çoq mına laf etip olamayıq, ne qadar istesek de, çünki programmamız endi, yazıq ki, yekünlendi. Suallerimiz de çoq edi, amma, bellesem, daa başqa programmalarda bu meselelerni Elbette ki, kötererek. daa ilân bereyik, endi fevralniñ 23-nde Noman Çelebicihan hatırasına bağışlanğan aynen böyle Marafon ötkerilecek ve aynen Qırımdan vatandaşlarımız ile biz bağlana bilecekmiz. İşte, programmamıznı yekünleymiz ve men soñ olaraq bir qaç söz aytmaq ister edim. Ana tili, Vatan tili marafonı endi yekünlendi ve soñ olaraq bir qaç söz aytmaq ister edim. Ürmetli teleseyirciler, keliñiz bir tasavvur oyunını keçireyik. Közleriñizni qapatıp, qanatsız bir quşnı tasavvur etiñiz. Ya da deñizi olmağan yalını, Terek ösmegen bağçanı, temeli olmağan evni, olsun soqur bir ressamnı ya da sağır bir bestekârnı. Kündüzi olmağan geceni tasavvur etiñiz. Ya da ne bileyim, tırnaqtan ayırılğan etni mesal olaraq. Episi bir yarım kibi kele, öylemi? Sanki bir şeyler yetişmey, birisi olmasa, digeri ğayıp olacağı aşkâr körüne. Ne qadar ki bu şeylerniñ bir-birinden ayırılıp özüni coyacağını bilsek, Tilinden ayırılğan halq da yarım qalacağını ve menligini ğayıp etecegini oylaymız demektir. Bizim zenginligimiz, yani qırımtatar halqnıñ müim hususiyetlerinden biri bu qırımtatar tilidir. Bu künge qadar sıñırı olmağan repressiyalarğa oğrağan qırımtatar halq olaraq tilimizni saqladıq, saqlamağa ve kün-künden inkişaf etmege bizim eñ müim borcumızdır. Nice halqlar Peyda olıp kelip ketti şu fani dünyadan. Nice zengin tarihı olğan halqlar coyuldı, tilini coydı, soñra ise menligini. Olarnı coymaq istediler, coydular da. Biz ise coyulmadıq, coyulmayıq ve umumen alğanda faaliyetimiz ve areketimiz ile coyulmaycaqmız. Mına bile güzel sözler ayttı Gülsüm, men de qoşmaq isteyim, bu demek bizim nesilge, mına seniñ yaşta olğanlar, menim yaşta olğanlar, gençlerge, çünki olar tilimizni saqlamaq içün bu basamaqta olar turalar, çünki bizden kelgen evlâtlar, bizden olğan demek balalar, olar biz qırımtatar tilinde laf etmesek, olar laf etmeycektir, onçün şimdi qarba bita sağ olğan vaqıtta biz olardan ana tilini ögrenip, olar aşlağanını demek bizler qabul etmek kerekmiz ve Bazı vaqıtları balam ana tilinde laf et degende, demek kerekmi, soñ laf eterim demeye, öyle aytmaq kerekmi? Onıñ içün daa bir kere muracaat etem gençlerge, demek, aynı sizler tilimizni saqlaycaqsıñız. Demek, siz şimdi ana tilinde laf etmeseñiz, demek, kelecegimiz, yaşlarımız, balalarımız ana tilinde laf etmez, soñ ise halqımız da olmaz. Onıñ içün bu Nesilimiz ğayıp aqqında, olur. nesilimiz de ğayıp olacaq. Onıñ içün bu aqqında epiñiz tüşünmek kereksiñiz. Yayınımız soñuna keldi ve epiñizge çoqtan-çoq teşekkürler bildiremiz biznen olğanıñız içün. Bu Ana tili, Vatan tili marafonı edi. Studiyada sizler içün Gülsum Halilova Ve ve men. Şevket Namatullayev çalıştılar. Zaman informatsion programması biraz keç qaldı, lâkin bir qaç Lâkin daqiqadan olacaq soñra haberlerimiz, taze haberler, olacaq. Müslim, Müslim, demek, haberlernen çıqacaq. Müslim Ümerov, qarşılañız onı bir qaç daqiqadan. Bizden ayrılmañız, ATR siz içün çalışmaqta. Sağlıqnen qalıñız.